Паянхи интернет саманинче ҫамрӑксем те, аслӑ ҫулхи ҫынсем те тӗнчере, ҫӗршывра, хамӑр тӑрӑхра мӗн пулса иртнине ытларах радио, телекурав урлӑ пӗлсе тӑраҫҫӗ. Ҫавӑнпа пӗрлех юратнӑ хаҫат-журналӑн ҫӗнӗ номерне чӑтӑмсӑррӑн кӗтекенсем те ҫителӗклех пирӗн республикӑра. Чӑваш халӑхӗ хисеплекен, юратакан Хыпар хаҫат 1906 ҫултанпа тухса тӑрать. 1918 ҫулти нарӑс уйӑхӗнчен пуҫласа вӑл Канаш, унтан Чӑваш коммуни, каярах Коммунизм ялавӗ ятсемпе пичетленнӗ. 1991 ҫулти ҫурла уйӑхӗнчен малтанхи Хыпар ятпах тухса тӑрать. Хыпар издательство ҫурчӗ паянхи куна вӑл 11 хаҫат-журнал кӑларса тӑрать, чӑвашла та, вырӑсла та. Тӑхӑр хаҫат-журнал пирӗн чӑвашла тухать, икӗ хаҫат-журнал вырӑсла тухса тӑрать. Чи пӗчӗккисенчен пуҫласа аслӑ ӳсӗмрисем таранах. Пурӗ 50 000 ытла ҫемье республикӑра, пирӗн республикӑра Чӑваш Енре тата республика тулашӗнче ҫырӑнса илеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та тиражсем япӑх мар тесе шутлатӑп. Хӑш-пӗр хаҫатсен тиражӗсем 10 000 ытла та. Паллах, тата ӳстерес килет вӑл тиража. Ҫамрӑксен хаҫачӗ, вулакансен кӗҫнерни кунхи хӑни, тиражне ҫулран ҫул ӳстерсе пырать. Тем пирки те пуплет ҫак кӑларӑм халӑхпа. Ҫавӑнпа та ӑна яш-кӗрӗм те, ваттисем те хаваспах алла илеҫҫӗ. Хӑйсем тӗллӗн татса парайман ыйтусемпе, чун ыратӑвӗпе редакцие те ҫитет хӑшӗ-пӗри, пулӑшу ыйтать. Ун пек чухне журналист тӗрӗслӗхе тӗрлӗ специалистпа пӗрле шырать. Сӑмахран, Канаш районӗнчи Матьшу ялӗнчи нумай ачаллӑ ҫемьене патшалӑх ҫурт туса панӑччӗ, анчах йӑнӑша пула вӗсенчен 500 пин шыраса илме палӑртнӑ. Эпир ҫав ҫемье хутне кӗтӗмӗр те ун хыҫҫӑн вӗсенчен нимӗн те шыраса илмерӗҫ, ҫав ҫуртрах пурӑнма хӑварчӗҫ. Ку питӗ пысӑк пулӑшу тесе шутлатӑп. Пирӗн хаҫата ҫынсем хистемесӗрех ҫырӑнаҫҫӗ. Мӗншӗн тесессӗн ӑна юратаҫҫӗ, ҫавӑнпа вулаҫҫӗ. Пирӗн журналистсене вӗсем ӗненеҫҫӗ, шанаҫҫӗ. Эпир ҫакна кунсерен туйса тӑратпӑр. Ҫавӑнпа пирӗн тата вӗсен шанӑҫне тӳрре кӑларса, тӑрӑшса ӗҫлес килет. Ҫӗмӗш ҫултанпа пичетленекен Чӑваш хӗрарӑмӗ хаҫата ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнче тӗпленнӗ ентешсем ҫырӑнса илеҫҫӗ. Хаҫат урлӑ вӗсемпе калаҫатпӑр, тӗрлӗ ыйтӑва сӳтсе яватпӑр. Ҫуралса ӳснӗ тӑрӑхӗнчи хыпарсене те эпирех илсе ҫитеретпӗр вӗсен килне, теҫҫӗ хаҫата кӑларса тӑракансем. Раҫҫейӗпех ҫырӑнса илеҫҫӗ, сӑмахран, Чечняра та пур, Ҫурҫӗр тӑрӑхӗнче те пур, Краснодар тӑрӑхӗнче те пур, Ҫурҫӗртен пуҫласа кӑнтӑр таранах ҫырӑнса илеҫҫӗ чӑвашсем ытларах пурӑнакан вырӑнсенче. Халӗ кӑна Мускавран индекс ыйтса ячӗҫ, Мускавсем те ҫырӑнаҫҫӗ хаҫата. Чӑваш хӗрарӑмӗ хаҫат республикӑри хӗрарӑмсен союзӗпе пӗрле аннепе пӗрле сӑнӳкерчӗксен конкурсне пӗтӗмлетрӗмӗр. Конкурса шӑпах хаҫат ҫырӑнса илекенсем кӑна хутшӑнма пултарчӗҫ. Ӑнӑҫлӑ хутшӑнчӗҫ, ӑнӑҫлӑ тупӑшрӗҫ темелле. Телевизор чи пысӑк супер парне пулчӗ. Телевизор Элӗк районӗнчи Шураҫ ялне кайрӗ. Хаҫат-журнал ҫырӑнакансен йышӗнче парне выляттарасси, сӑмах май, хыпар кӑларӑмӗсемшӗн ҫӗнӗлӗх мар. Издательство ҫурчӗ ҫакна йӑлана кӗртни вулакана тата ытларах илӗртет. Тӗслӗхрен, эпир иртнӗ ҫур ҫулта пуҫарса ятӑмӑр. Акци, акци, лотерея вылявӗ теме пулать ӗнтӗ ӑна. Мотоблок выляттартӑмӑр вулакансем хушшинче. Вӗсем Хыпар хаҫата ҫырӑнса илеҫҫӗ те квитанци копийӗсене редакцие ярса параҫҫӗ. Кӑҫал вара эпир нумай шутларӑмӑр, мӗн шутласа кӑлармалла-ши терӗмӗр тата интереслӗрех кирлӗ япала пултӑр тесе хавхалантармашкӑн пирӗн вулакансене. Капла та вӗт-ха вӗсем хаҫатне те ҫырӑнса илеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне телейлисем ӗнтӗ парнесем те ҫӗнсе илме пултараҫҫӗ. Вара кӑҫал пирӗн Хыпар хаҫата ҫырӑнса илекенсем кӗпе ҫумалли автомат машина выляттаратпӑр вӗсем хушшинче. Ача-пӑча тата ҫамрӑксем валли тухакан Тантӑш, Тетте, Самант изданисен вулаканӗсене хавхалантарас тӗллевпе тӗрлӗ конкурс, выляв ирттересси те йӑлана ҫак кӑларӑмсене ҫырӑнакансен йышӗнче чи телейли сенсорлӑ телефон выляса илчӗ. Тӑван Атӑл литературӑпа культура тата искусство журналӗ вара уйӑхсерен паллӑ писательсен хайлавӗсемпе паллаштарать. Ҫавӑнпа пӗрлех пултарулӑх ҫулӗ ҫине тинтерех тӑнисем калӑпланӑ сӑвӑ-калава та халӑх патне ҫитерет. Хресчен сасси ҫӗр ӗҫченӗн хаҫачӗ. Эрнере пӗрре тухса тӑракан ҫак кӑларӑмӑн тиражӗ 10 000 ытла экземпляр. Хӑш-пӗр вулаканпа килне ҫитсех паллашасшӑн Хресчен сасси журналисчӗсем. Акӑ Елчӗк районӗнчи Аслӑ Шӑхальте пурӑнакан Владимир Волков пирӗн хаҫата. арчарах упрать. Тупрана, тупрана упранӑ пекех. Вара Дон ҫинчи Ростовра пурӑнакан тӑванӗсене вулама парса ярать. Хыпар хаҫат ҫитес ҫултан вулакансемпе ҫыхӑнӑвне тата ҫирӗплетесшӗн. Хӑйсен тӑрӑхӗнчи ял уявӗсем пирки ытти хыпар, тӗрленчӗксем ярса паракансем валли ятарлӑ страница пулӗ. Кӑмӑла каякан кӑларӑмсене малтанхиллех почтальонпа тӗл пулса ҫырӑнма пулать. Район центрӗсенче, хуласенче вырнаҫнӑ чӑваш пичечӗн киоскӗнче кӑшт йӳнӗрех хакпа илсе тӑма пулать чӑваш хаҫат-журналне. Унсӑр пуҫне альтернатива мелӗ те пур. Альтернатива мелӗпе усӑ курма пултараҫҫӗ ӗнтӗ хулара, Шупашкарта пурӑнакансем. Шел пулин те, района ҫитерейместпӗр, ҫитерейместпӗр ҫак меслете. Мӗншӗн тесен, паллах, кунта хакӗ те питӗ йӳнӗ. Вӑл виҫӗ-тӑватӑ хут, пилӗк хут та йӳнӗрех почта уйрӑмӗнче ҫырӑннинчен. Апла пулсан та кунта хӑйсен те вулакансен Шупашкара пирӗн редакцие килсе илмелле хаҫата. Паллах, районтисем, пирӗн вулакансем ытларах ялта вырнаҫнипе ҫак меслетпе усӑ кураймаҫҫӗ, шел пулин те. Унсӑр пуҫне халь ӗнтӗ ҫамрӑксем интернетпа питӗ анлӑн усӑ кураҫҫӗ. Вӗсем электронлӑ майпа ҫырӑнса илме пултараҫҫӗ. Эпир шанатпӑр, чӑвашсен халӑх хаҫачӗ яланах тухса тӑрасса, унӑн историйӗ тата тесе шутлатпӑр, вулакансен йышӗ тата хушӑнса пырасса шанас килет.